Hey, salut les hunters! Aujourd'hui on se retrouve très rapidement pour une petite vidéo qui est sortie donc au milieu de tous les fakes du 1er avril sur le Twitter japonais et qui nous présente la guerre de territoire entre le Garangol et le Lunagaron. Je vous laisse apprécier la scène, il n'y a pas énormément de choses qu'on peut dire dessus. La première, c'est que d'un point de vue puissance, le Lunagaron a l'air supérieur au Garangol, parce que même si notre magnifique gorille a l'avantage sur le début du combat, on se rend bien compte que le Lunagaron peut une esquive, un petit souffle de glace et un bon coup de cœur en uppercut, prend le dessus. Donc ça va nous donner une idée de la hiérarchie qu'on va avoir entre les trois monstres. On aura sûrement donc le Garangol qui va être le premier qu'on va affronter, le Lunagaron après, qui va être légèrement plus puissant, et à la fin, le Malzeno, qui, étant donné que c'est le monstre principal de l'extension, devrait être le plus puissant, en tout cas de ceux qui vont nous être révélés jusque-là. À part ça, je vous avoue que j'ai pas grand chose à dire sur la vidéo, je voulais juste profiter. Par contre, il y a un élément, c'est l'armure du Hunter qu'on voit. Il me semble pas qu'on l'ait vu dans les trailers. Et je vous avoue que j'arrive pas à mettre un monstre dessus. Donc si jamais vous savez de quel monstre il s'agit, n'hésitez pas à le mettre dans les commentaires. Je suis très curieux de le savoir. Et si jamais c'est un monstre qui n'est pas encore dans le jeu et qui n'a pas été présenté, eh ben c'est une info supplémentaire qu'on va avoir et que vous allez pouvoir partager avec la communauté en le mettant en commentaire. Donc surtout, n'hésitez pas. Voilà, je vous laisse profiter du combat. Moi, je vous souhaite une bonne chasse. Je vous tiens au courant des prochaines news, donc n'hésitez pas à vous abonner et à activer la cloche pour recevoir des notifications dès qu'il y a des nouvelles sur Monster Hunter Rise Sunbreak. Je vous embrasse et je vous dis bisous.